Bangibulise uBishop osiphethe inkonzo, ngibulise uBishop bonke, ngibulise to my spiritual father, Bishop Baba. Hallelujah. Ngibulise Bishop Ukompi. Sithi ukompi ke thina nomomkhulu. Kuba sizobeka umama ukuthi ayingo bishop, sithi momkhulu, bathi umomkhulu ebeyinto yonke when it comes icala lokufumana ilizwi lokuthi andizuba mde ke, kodwa ke kunento nje ekuseni endifuna ndiyikhumbule ngomomkhulu. Khumbula ilizwi elithethwa nguPawulos Mafilipi. AbaseFilipi sisahluko sokuqala, ivesi ngu-21, ubhalwe ngolu hlobo phantsi kwentloko ethi ubomi nokuba kukufa kulunge iphi na kunenye. Verse 21: Kuba kum mna ukudla ubomi kunguKristu, ukufa kuyinzuzo. Umomkhulu ke ebeyiphila lo vesi kuba eqonda lo mbhali unguPawulos obhala incwadi ethi ndikubonile ukuphila and I can assign apha ekuphileni. Athi uPawulos ayofani yam, ayo-bank account yam endenza uba ndithi ndiyakwazi ukuphila, but ukuphila kwam kukufuna uKristu, ndiyazi noJesu. Paulos wenza istatement esibold endifuna kathi umbhishophi bandikhuthaze lo mzuzu umnye bopha ikhaya lokuthi esi statement sibold, ukuba uPawulos uthi ndizihambile indlela, but kodwa i-experience yam ithi engekho yena khona nokukhayisa ngayo. Ehla uPawulos athi kwesi statement sakhe akekho umuntu okwazi ukukhayisa athi uyaphila engenayo uKristu. Avela uPawulos athi kodwa ngemini ezinje sekubhujiwe kukulilwa ngabantu, athi uPawulos kuyinzuzo. Kuyinzuzo kum nokufa. Uthi uPawulos zombini ezinto, uthi khona le yokugqibela, kuba uPawulos uthi ndiyayazi ukuba oku kufa ayokufa ekuyekufeni, kodwa kukufa okuphila naphakade, athi abo bahlala kuye. Zuza, awuzuza. Paulos ubold kabhala le ncwadi, iboldness yakhe isishiya nento ethi funa uKristu usaphila kulo mhlaba, akhona nokukhayisa ngayo engekho uKristu. Athi nangoku sendifile, ndiyawazi umhleli wam, ndiyamazi lo mntu ndifela ndikuye. Ndifuna ukushiya umyalezo komomkhulu ehamba, ufa uphi? Eminithi nceda uThixo ukhuthaze, siyazi ukuthi sifa sikuye, ayikho enye indawo yokufela. Ndike ndabona bishop indoda ethile yathi kubhetele ndifele kule tempile, yathi zani zanondihlasela kuba ngoku andizukwazi ukumova. I'm inviting you before umshumayeli ndimlungiselele, ndithi kodwa namhlanje kuhamba kungumkhulu, ukhethe ukuphila, ukhethe nokuba ufa uphi. Glory to God. Hallelujah.